จานเสกันที่ลักเต็นยืนเอาสิโลปะเทียมยากันเรียจริงฮะละนำมายาอมมีสิโลแลอินะนักอิปุตมีบาเบลจะเอาข้าฟังก้าวนาสิโลดัลลีจางเลยจางสรีอินเลยรุกเตียงกันเรียนฮาไลกันนูเลยจระขันจางรุกเตียงรองกัดชิมเตียกรัวกวีมาค่ะเดี๋ยวจงเบียลเตหีมนุงนี้อดีตอัฟเอลมีอัฐามีกังโกลจงะ justice ที่มีดินนักกังโกลจงะปักปลองสิมรุมนี้เห็นเดี๋ยวจงเบียลเตหีอดงนักการจัดอังเกตัวนี้วลัยจงเมเมน่าเห็นจุน justice ที่มีแลดินฟัลนักตะเขอุมโคโลยเตที่มีกองข้ากันเจ้าจังเอตูนิยาจุนเจ้าตัวกันดาปองกำมนุงกันแหกที่นักกองข้าชิมมีข้ากันเรียจริงหลายกันดีลักเตอินมันเรียจินเฮาเซกันนุนนักเห็นปักปลองอสิมีทิลปักขัดกำหูชานหอยมีป้าปักขัดจูอามะลองเตอินขวาซาฟาป้าอังเกโลอูนาวซองอังเกโลเซมันเซโลเรียนอจวนจงซาลีอามูมีโชวาคาเจติกมันอากาซาจังตีอังเกตีโลสวละจุนอปอยง่ายก็อามาอบอมดูอโหมันอันตีโลขวาสิติกาปัญญีอินมุนขัดอานันอีอาจุนนัมมาเลนัมมาคานันลุมเขาสิเมนเซโลนังมาขอไลอาศิโดอาทองอินเสียงปรางทุเดนอากายซิเมนเซโลจุปานิจุนอาตาร์ติการัวนักเชวมีคาดุโลวะจุนอาศิอาฟากนาอินอาฟีมีตั้งวาลขัดสุปานักจุนอาชาเดววลัยจุงอีอาอุมีมนุงวิลเตนหากงฮีกรัวอีอันลักอาหินเสียงปรางมุนอาเจ้าเขาดิ่งมีอันตีคากังหัลเสียงปรางนี้อาอุกมีนาฮีเรลจอกโลอันสกอลายเซเมนเซลโออธิติกาจูนอารักตัวมีทิลรวงอาคันอาจุงอีอาโลมีอาโฮมันอันเลโลฮีปักปลองอสกอที่ดูโดยเมนจูอสกอทากันจำตาละโมกัมบวยปากัมปะเทียนพงชิมตูนี้ชิมบังเอ็นโมบวยปามนุงประคัดและพักกันในเฮร์ตุกชิงชันกัมมะลองควาสาโคมีกันสโลโมบวยปากัมมะเตลองกันอุมาจมปักปลองเมเมกันสีกันทังโคโลอีใจทิลทามกันตัวโคโลตูนี้บวยปาจุมตูนาประคัดและประคัดฮีมาละมาอิจุมตุกสโลอินโมบวยปาประคัดและประคัดอิบาวชันอีนังมาสนะบวยปารามีนาฟาเลกันสีโคนักปะคัลปะคัลรัวนักจงเงยเปียกเทียมีนางมาดูนักตัวมีนาฟาเลกันสิโคนักงาในสัลปากทินลงกับมุรกากรัวนักเบียดเดรักมันเปียกทรามโกโมบวยปากันเฮร์ตกชิงชันที่นักทบทามีฟปาจิสุมิลองบูชันทากจำปาปเทียนอาเมน There was this guy he was a college graduate. There was one article that they wrote in the New York Times. And the call, he had no job. He had no job, so he worked for any job that called him back. And finally, he started working for this suicide
hotline. What it is that when people want to commit suicide, they call that line, and he helped them out. And this guy name is Daniel Hernandez. And in a New York Times, on the piece of it, this is what he wrote. He said, you know, I didn't know that so many people go through loneliness and depression that much until I start working for that suicide hotline. And the things that he said at the very end of it, he said this. He said, when people call, the only thing that I can just respond and tell them is that, wow, it must be hard. I'm sorry that you have to go through. And that is the only thing that I have to tell them to do something worse. So what he was saying was this, that those people who try to commit suicide, or those people who are dealing with try to take their own life, all they needed was a community, a friend, or friends, or a group of people that they can tell their sadness and loneliness. And the people who always call, he said, they have no one to talk to. And I feel like that's how the world is going to be. That's how America is right now. Very individualistic culture. You know, everybody doing their own thing. Everybody trying to achieve their own goals, but yet in the end, they have no one to talk to. So that's what he was saying. Hotline rian atuani malamat tha itim min ha pol bom dinga mi pa pakhat college adhika te atuani menung hi tim mokan city mi arak thai velo na ten avan tuan hu ai fyang mi cho phom tam pia ka chom mi pol he te hotali na fa nak na tuar mi he na chim kho mi ummo ka tin ha hen ho man chim ding mi ka nei lo we ti mi long ten sko we te boy pa ni akan zang fa e nula pa ula naw na tu nia kampong kama ula nawa kampek ma long salong kri fa bu kampek kan har chan jong thacham kan cha kan kaman kan har chan jong ta te kan khan le ma hi ke ma ka sining sia dia kan chim kho mi he zei tlukon da asung loi mi se ma pa ni chun hi akan chom mi vial te hi an o te ka ngai piak nai na tha te ko la kan thei piak kan na cha har ko la ti ka chimia khan an nangam tuk chang e te chim du mi chu hi ban duk te jim phun kho nak him du thacham cha kho nak him duk te epum chi kho nak mi mai e ton kho nak kan nei mi he boi pa that tuk ronga si boi pa mi sum pa na cho ko se manung tampi ni ang kol lang mang le am mu kholo mi community nang la ke US kam phan le boi pa jang fa na kan rak phan le ka hen boi pa ka thang that kho mi man he ai lom tuk ding kan city mi te kha ka hen ba chim ka bandu. Guys, having a church and a community like ours, you are very blessed already. I wonder what you would do on Sunday if you don't have a church service. I wonder what you do on your spring break if you don't have Sunday school camp. I wonder what you do on Saturday night. Listen, you think you could do better, but you'll be very sad and lonely. I kid you not. You might be able to join more sports. You might be able to go play. Some of you young people, you might go drink. If we don't have service, if you don't have a church, some of you might work even more harder. At the end of it, you might be calling this kind of place and say, why am I living? What is my purpose? Pum nak nei lau solo. Kam nào le po kam fa le po khika na num ha. Akan complain pen ko chuti. Dia me kan tua e mai kan tua e ti akan tilang mangko nga natin ban rot tako selo pum nak le pathian thang that nak le hi ban tuk I hoi kop nak la selo tungai zonga kain ka fanute rut ni are mi pakle pakat eton nak la thil cha to e mal house e ti mi kha mai to house selo se da kan to le nga ban rot ve manu TV maya kan thu ko lai barakal minang kal ko lai inte azuding minan ding ko lai atak tia jun lai mi ik ai te san la khip phun dang rut za pakhat man ke lak ding lo mo
ลายมีตั้มปีจูกงเล่ depression เล่มาละมานุนักอาลักมีตั้มเดาเฮมาตีลองมีนี่หัดปีโลมีลองเตียนสิดิจู community เทมีหัดมีปองกำเดาวาหินจุนอิเซียจงอิชินเดาสินุนจงอิเรมเดาสิมารวงดอกครีฟาบุกันเฮตุกนักสุครีฟาบุเฮที่เราเล่ดำเราจานเรากันเฮมิสเรากันนุนเลี้ยวจานเตกันดำเลี้ยวจานเตเฮมีกันสิอาเมนกัดที่เนี่ยอาเชจานห่างตุกตัวเนี่ย member เฮคอยกาปอกันหลุดโกนาเตอินเอเปกจงเปกดูเราเบียกจงพันดูเราโซฟาจานเราเล่นกายหาเป็นที่มีตุกจงกระรัวฐานะเห็นบัตักซีโซฟาดิ้งจ่าเล่ขบุลจ่าจนคริฟาเดสิเล member เดสิเลจงหัวปมเนี่ยกันจวนโกล่านาเต member เดสิเลชิมาเห็นคริมุยซัมเนจวนดิ้งอะไรนางมันนั่นลุนนักลุงลมนักน้ำหูดิ้งเสียจนเบียกกันในปุ่มหาวคินรูจีในตลหาวคำบวยนูปีลงอาครีฟาบุบมคาสลาวจูฮัชิมโกอุสโลเทตุกหัลตุกโลมีอิบมเล่เทบักมีหัลบักมีมูแปงอิบมไอดังจูอบมดูทิลงจงไอดังข้าจำเบียกดูทิลงจงไอดังมาจุกันมีจูเจอดากำมารวงฮักติกาเชจานะจุมูอังฮัลโล You cannot and I cannot live in isolation. We need people. And you know,นี่จะนะการเห็นกันเอาสมกุนี่กันเอาละเตนี่เห็นมิโนบนานี่เห็นเบนินลาโซโลซานิลากันตุ้มเปียกของฮาโมแต่ละอันตุ้มคมเมนาละเวกัตนาเตนอันบันชวกและอันบันตุ้มเลยตุ้มสกอใกล้ลมตุกขบันตุกเบนกันตุ้มลมหนักสองสาวอาเชฟกันสองโซโลสักไอติมีการเห็นอันอุจุงมอจุงมอเซโลเลบอยเอมอจากวันเฮามาลายกษาเวลาติวไม่น้องนาจงมิวสิกันทันเช่านักจ่าเสียนางมาละเกมาจงเกยจูไปตะลุละดิ่งละสักกงอาจุนนำมาจงละสักกันนั้นทันเช่านักจ่าดิ่งเสียอาเมนมาเตจงกันมังเป้าสิมาปีลองสเตจงไกซองเช็คพอบังฮาเชื่อใจซองเช็คขับตามจริงแล้วกุดกันในแบบจักทันในมานักจุนติเห็นตุ้มจงข้าท่าทุกมิเสมาเตข้ากาจงมาชิมกับบันดูตรงไงกรุ๊ปสองผู้สานองตีนชงคารากันตุ้มอากันสักอย่างไม่จงอาชาตุกเชื่อมอันนี้กรุ๊ปสองมันอาจจะกรุ๊ปแบงเชียปักเสลบกรุ๊ปแบงมันหาวตีเลยกับเรื่องสิ่งที่กันเป็นเลยชาตุกโซโลวันเชียบังนาเฮมานุนเสียรับนักจ่าสวีจูจานใต้ดูวันซีมีบังนาทองจะชิมกันนินเชียมีบังนาเฮปักปลองรวดเล่าโลกัมมากันนุนกันรับนักและปักขัดข้าท่าทางเอเปียกนักจ่าสิติมีเดคากาเฮนวันชิมชีกันดู Irish ปนเนพราวับอันไหนมิโจ Share joy is double Share sorrow is half a sorrow อันเตลุงลบนักจะมีจูอิชิมตูเล่ชิมนึงมีมนุษย์เสียจุนดับเบิลเสียนเตอิลมชินสิเตคอยตาบอยนี่มรกาจอกอามาปีลองอินนะครับมรกาชิงมีปีข้าเจ้าเซลไอ้นมเมงก็ลานาเตนนมพัดลองสิไวเปอร์กรุบะอวันเจียลอันบันทักเบียกมันทักแค่ปงเน้นตะกว่าเจจกุนักกันลมปีเจจกุนักกันลมนักขัดชินกัมมาเจียวจงกันรักลมกัมมามรกาบังกันรัวเขาไม่กันจิริเราเรียนจงฮอนด้าไปรถปีไอตีใจมาจอกกันดังริโลนาเตอินกันลมตุกเชียมลุงลมนักขัดชินตัวอุรังราริไลจะสมัครเลี้ยวสิญี่ปุ่น80% answer สมัครเลี้ยวสิ US 20% answer ไลคริฟาบวก10% in อากันดังไลเจจกันได้ดอกนะอาเมนมาขดสิจูอิลมนักฮีมาพี่ลงมิลเลนเนอร์ซีซงให้อนุมไงล่ะที่นั่นว่านาเต็งกับปุกกับจาริตนาละอนุมบักโลมาพี่ลงเงี้ยเชื่อจงให้อาศักเขาโลมารงอาจุนกันเงี้ยเชื่อนักจงอาให้กันชิมตึกขันเงี้ยเชื่อนักข้าซอร์จูคริฟาวูเมมเบอร์นาจงเงี้ยเชื่อนักกันตนตะกี้คริฟาอุปากันดัดที่ถ้าจำนักกันบันพันติกาโอ้นั่นไรที่เจ้าคนนักเงี้ยเชื่อนักเตะอวตุมไล่มีโจกันฟิล์มตุกคนดีเงี้ยเชื่อนักมานักกันตัวตุกเสียจุนอิดโคโลทูโคโลโตโคโลกันนินเล่นนะเงี้ยเชื่อจันยองนั้นในท่าโลควร take care นักฮะมาเตียงบักคันกันนินเฮมน่าเลยมาข้าเจ้าคนน่ะไล่มีสินักจุดรองจนไล่ท่วมได้กายฟลุกตัวนี้เจ้าคนน่ะ
Listen, guys, share joy is double. Share sorrow is half a sorrow. When you have something great, when you have somebody to share with, the joy got double. You know, they get excited for you. Oh, girl, I can't believe it. When you get into college, like everyone's so happy for you. When you get scholarship, when you get this and that, right? This job or this, or you got, maybe you have nice dress and somebody will like, wow, I see you, you look good. Your joy is double. When you're sorrow and sad and when you have somebody to share with, your sorrow feel less. Your burden feel lighter when you have somebody to share with. Amen? That's why we need people. That's why we need friends. That's why you need community. Let me ask you guys. I know some of your parents feel too involved with church. Do you ever wonder what your parents will do if they don't go to church? What your dad or mom would do if they don't involve with church? I'm sure they can. You think they will give you more time? I don't think so. They will sin more if they don't give time to church. If they don't give more time to Jesus, they will just sin more and be useless in other things. I'm just going to tell you guys, I know they have some time management wrong sometimes, but I'm just telling you guys, don't ever complain that your parents are involved with church. They could do worse things. They could do worse things. But by the grace of God, they're involved with church and they do great things and serve other people. I just want to tell you guys, don't complain, but pray for them and go along with them. I know some of you will follow your parents when they visit houses. Great, awesome. You make more friends. You eat better food. Go ahead. Here, I will tell you guys, this is what the Bible said, right? Ecclesiastes 4:12. It said, and though a man might prevail against one who is alone, two will withstand him. A threefold cord is not quickly broken. What the Bible is saying is that one man by yourself, you will fall easily into temptation. You will be defeated easily. But if there are two of you stand together, you'll be strong. And there are three of you, it will even be stronger. We usually read this Bible verse for weddings. But specifically this Bible verse is not talking about weddings. It's talking about community. It's about group of people. Wedding kan real kahin kanu susui nudle kapalian poi zong kai zong rak real misimo high fight kana pek na kha malioi kan rak real mi zong kha sko na tem poi cha a hi atio misalo pakala pakat aki cha na zina lum khola ti mi zong kha nuwa cha atio misalo khwa tlong ti mi Israel ramizan aki chan zonga khan khoi komlete an ton ti e pong kam te ni chi zona kha je chong na alum ti mi kha an chim du misale pui cha thangmang te kha atio misal ti zong kha ba chim ta ka bandu pakhat long chu ral atai foi tu na tai kho pani cho ral an dau kho dau la pathum man sia chun je chong na cha an har chin la le tuk ral tuk he an har chin la ti kha ka hen akan chim du. So let me This chapter tells us about three different people, and I'll ask you guys, how do you want to live? The first person that this Bible verse is talking about is about a successful guy, but he was alone, right? So he's saying the person has no other. He has neither son nor brother. There's no end to his toil. And his eyes are never satisfied for riches. And he never asks, who am I working for? This is also meaningless. This is also meaningless. Mi pa pakhat arum meng ko lai thil tam pim hu meng ko lai ul naw nei lo khoi lo kom nei lo achim du cham mi chu pong kam nei niam ho man anei lo mi pa ama te pa tuam peng ko la le na te adong na ka chun ho cha me ka chuan ti hi bia ai hal ton ha mo ti kha che ho man lop nak sharing mi manung nei lo wa chun hi pa hi pak polong long te cha pe rian tu mi si ko chu e te Chicago halafete in rian chu kan chuang ko na te in pong kam nei niam kan nei ri lai mi tam pi kam zo fa chan zonga kan that chan zonga
mi tam pin akan from pi khori mi khachwa se ke chu honesty in suggestions on pek kan du ko na susi dor achat ronga mo thing thei dor achat ronga mo business chat tok ronga mo home umlom nak muna chil chu itim baklao lai mi rime kan nun phung shrima he ma pakhat long he nung ko ding kan salo vakok bantu kan se mi kan hair pongkam kan hair ma pilong hin chun zet mana thang chou ding he kan salo le ma banduk manung the first person successful but alone, but that is meaningless. Second person, he's a king with no advisors. He's ruling in the kingdom, but yet he has no advisors. He said this, better was a poor and wise youth than an old and foolish king who no longer knew how to take advice. Basically what it's saying is this, if you don't know how to take advice, it's better that you are not a king. You are rather a foolish man. You are rather a foolish person. If you don't know how to take advice from your parents, advice from your community, advice from older brothers, older sisters, then you are rather very foolish. Even a king who has everything, if he doesn't know how to take advice, he is a foolish man. Zait lok siang perang tha te mi man he siang perang anai mi pa man he mi ro anak cheu mi lak ai du lo sia chun mi ru ta se ti khasko kambua ro anak cheu adu lo mi na num mo na pong kam pathum pali jong ni mai tua ko city zonga ma ni du lei lo banduk cho as kho lo krifa opa zonga nubu zonga sunday school zonga pastor lila zong meeting agenda nan chimi ning teng ke zong atu tiang kanung ri ko kapal mi pakhat pani chu men la nan thai lo la seven la na te in mi ro anak cheu alak du lo mi chu babal cha chu me rut sikawe ama bantuk siang prang nak in meno pa te ze me ngelo mi pa te afim te nung mi pa kha boy pa mi maya chun zo de we ti kha akan chim du mi se chung khar zonga ho ro nak man cheu mi lak du lawa kan chun ma kha bible chai chu me phim tia akan te bak lo he zero nga ma pakhat pilong nu ni ma pakhat pilong ro nak e kali bible chai ne adu mi thil zong asalo hipa kong te hit ni zana khan chakre le amak ngai kate this guy watch this Indian man named Vinay Haradmat. I don't know how to say it well. He was a Loom co-founder. His company do so well about technology, right? And so they sold this company for listen, $975 million. So I hope you guys start your own company sometime. After the company got successful, some other big tech company buy it from him and 3 other people. And he got so rich, $975 million. And you know what he said? He felt so lost. He doesn't know what to do afterward. He even tried to climb Mount Everest because he was so bored. He got so rich, but he felt so lost. So he tried to climb Mount Everest, and he got sick. He got bronchitis, but thankfully he made it back alive. He tried to do another company. It didn't work out. He tried to work with Elon Musk, and then it didn't work out. Now he's in Hawaii trying to study physics. You know, you and I sometimes we think about this so much. We're so arrogant. We sometimes think that, well, if I have that much money, I'll be happier than him. I'll know how to use my money better. But, well, you don't know that because you're still broke. You don't know that. Listen to the people who has it all, but yet felt so lost. Listen to the King Solomon, who has everything in the kingdom,
and yet felt so lost and write this Ecclesiastes for us. Listen to the preacher. 975 million. You thought life would be better. You'll be buying stuff and doing all the crazy stuff that you ever want to do. But this is what he said. He felt so lost about his life, his purpose. So that's the first person. First person is successful but alone. Some of you will be successful by the grace of God. But if you don't care about your family, if you don't care about your community, everything that you work for will be meaningless. Some of you are very wise now. But if you think like yourself as a king who don't need advisors like your parents or your friends or your church people, then you'll be very lost like that guy. And there's a third person. Third person. It's like there's people here that I know. Ooh, whose picture is that? Hey guys, look up. Who is that? Said, two are better than one because they have a good reward for their toil. For if they fall, one will lift his fellow. But woe to him who is alone. He falls, has not another to lift him up. Again, if two lie together, they keep warm. But how can one keep warm alone? This picture is somebody with a community. We need people, we need each other. Can we turn around and tell them, we need you, I need you. Kan her toge dia pada cimta na bu. Zot chan zonga thacham piak tu angai mi. Moto chok chan zonga lompi tu angai mi. Nget chat chan zonga tau pi tu angai mi kha mi thachwa kan si cho. Amen. Herbal chan zonga pongkam tia zoom tu nani umpi mi ma long solowin pathian ni umpi mi manung he manung lom kan se. Watch this guys, more, there's more. Look, it's somebody with a community. Ara badule. Miyala. Oh, hala. This is somebody with a community. This tuza era ne. Oh, tu lematibu. Somebody with a community, somebody with people, somebody who can share joy with, somebody who can share love with. These people are happy. These people are blessed. Even these little ones, look at them. They're happy writing things down. Spring break, they come to church. They enjoy themselves. Listen, I always wonder what you would do if you don't have church on Sunday. You think you can sleep and be happy. You sleep and you'll be depressed. You come to church, you worship, you meet people, you talk to people face to face. Even when you don't want to listen to me, you listen to me, thank God. And you're happy. Look, these people are happy, I think. Especially this guy is so happy now. And these guys are also very happy. They love each other. Right? This is people with community. Look at them. You think that they are in line for food, but they're not. And these are people that are blessed with a community. I wonder what you would do without each other. Look at them, touching their nose. Look at them, they want food. Zomanuhi, Honida, Su Pekala. Amma Pahin Masu and Pekla Anga Loju. USA te mi amma bak don si chu anule American flag bakan si chute. Pongkam zoom tu na ti je jong da sung loi la anom. Ma long su pe kho nga lo chi cha ba ong. Hla lai da.
I don't know what you guys are doing. Zong manu he. Puplutum zonga nuam. These are the people with community. These are people who just share life together. Their sadness together, their happiness together. Our joy is double when we share. Our sadness, our sorrow is half a sorrow when we have each other. Thong thanu na ba chuang ngai be nak man takan thak thiam rong asarwa kate. Chuang bak kahen. Right? Te kan tua mi man thak tu media chim chung zong kai lom. What a good capture of the moments. Hibang na zo na ucahe. Kambua upabik na. Kando big min ha. Kanula kampan ha. Pong kam te ti kan jim na ze chok na sung loy. Biak kan te kam phan te ka ze chok na kan lop na ka kha chin. Mahido kri fa bu chu siko chu. Kan ruat ni ngan thila kal men la lo na te pathian du ni nga dong na ka chu atling peng ko lai. Manum phat lo kan man kan tlu jong za ko lai. Kodang thial lang mang le kodang lang mang zong a hen kan tlu chin chin nak skola na te in pakhala pakhat te thla kan champiak na chun ze tukun da kan her. Nu pila te na zong pala te na machim ka machim than ta la mo. Krifa opa tu bang na ta cham em wak le uncle zong a hen lom pi ko nau se. Hi deng kalo in te an thula le na pong te num ko la le ta khas peng ko la. Mi jing te ang kai mi zong thak ko nau kal ve na se. Menung hi ka tiba ko ju so ti lo kan tha deu la mo kan chia deu la mai sa ko. Krifa bu rian te bang na hi a ken mi kan sia chun lom pi zong za nau si tu za bang na mi jing kai lo lo si ti bang na chim ning kan selo chu. Amen. Tha jang tu ipek ding si thil tha din na kan tua chin la si mi jing tu kha toi deu se ti kha chu cha ding kha sa ko be cha ding mo. Nate in til chakan tua khop mi te hi do kan lom pi ding khas chu badak te se biak an hi krifa bu la se lo ro ul jong program he la se nang ma te na ul na sai la lo kan ul chin halai Good Friday zang le panga home and roll chuang ti lai lo Saturday zang le panga yang ro elong kan na lai ul bel lo mi jong kan ul na la a thau mi jong kan dar na la Rolong boy pa nang makan inherit dia kan out jin hala. Le jong na chat. Hibnuk te hido kan her to nak si chu. Pathiani pum mang na hi complain ning jong kan salo. Pathiani pum jong he kan ni chue kan fak da kan lu fak da ti jong ti ding kan salo. Phan ko nau si ra ko nau si. I mu deu i ton deu do deu si. Sacham i cha deu le zo fa nak le kan tam ting lo nak i thei piak deu a i do chin chin nak cha tu khan si. Kri ni hin kama pumpap khalong hira kan sar se lo nga lo chu kan dilak te apum kan siti mi te kha ka hen bachim ka bandu. They said it takes a village to raise a child. You know, it also takes a community to live a life. Amen. It also takes a community to live a life. I know some of you have friends from school. Great. But here, you have your people. These are the people that you will share life with, not just because you come from the same country, but because you share the same faith. And also because you are sharing the same destiny. You are going to the same place, heaven. You need community. Not just anybody, but people who share same beliefs, same spirit as you. That's what we need. Can we turn around and three people manung pathum kha kan her to ge I need you tia ban chim ta nau se It takes a community to live a life. Swal du nak la swal nak da wa lu du mi po chu mi pong kam chwa an zan an da porung na den pong a mi sna kan chwa de do ve sia jon
ส่วนตัวดิ้งขากันดูเราเดาเวเจเดาในทีมลาชักกูนาวสิรักกูนาวสิกันชัมบาบูเตอินคริดดนักกันอิโดกูนาวสิติกากาเฮมบัชิมกันดูอดอกนักปีโรจักวัดชงะ 1 Peter 2:9 it said you are a chosen race a royal priesthood a holy nations a people for his own possession that you may proclaim the excellencies of him who call you out of darkness into his marvelous light. The Bible tells us that we are a chosen race, a royal priesthood. We become a holy nation, a people of God's own possession. That's who we are. That's who we are. ประคัดนากามาปีลอง Guys, don't try to be successful but by being alone. You need community. Wherever you go, you need community of believers. บันทีนากามารัวนักลองอิรินอินเขามันช่วยโคงาเราอินชุงคาจงช่วยโคงาเราครีฟาบูจงช่วยโคงาเราเสียงพรางมันนี่ advisor ชิมยังไงเราว่าจุดมีสุดบางอาศิติบางเงินนางมาเลเกมาจงกันชิมมีกันเจมีปะขลับขัดเองเปียกะกันหาวเจบันตุกบอยสังปีนวัสีจงอาปาสอร์มินิจงลบมินิสีจงอาช่วยดูชาดูตุกเอ็นตีนันรัวจงอามีรัวนักไงเปียกเรามีโจมีสุดสีเตียกันตีปฐุมนักโจปะขลับขัดท่าจังไอเปมีปะขลับขัดชัดนักไอโรมมีปะขลับขัดจดนักจงอาชัดเรานักดำเรานักจงอาบวยปาดูนักโกลจีมีนังมาเกมาเฮกันสีมาตีกันจีอาขันจุนเสตันตุกฟอร์นักลุกเฮฮารีมาตีกันจีอาขันจุนปะเทียนเป็นนักจ่าหินก้าวเปลี่ยนเรียนกันจนจีเขาลาติมิเตคาตัวเนี้ยท่าจางกับเป็กดูมินาเซปุ่มจานและปะเทียนจากันราตีขันรัวเรานังมาเกมาจ่าสมาหินฮีคริฟาบูกันเฮร์นังมาเกมาจ่าสมาหินพักเลพักกันเฮร์ติมิเตคาตัวเห็นท่าจางกับเป็กดูมินาเซเซโลบวยประจันเรียกันนะรวมจีไลเจรองนักบวยประจันเรียจงสุจิสุครีนตัวอุโลตีอากันตีนักเจดัสซีเกมากฟ้าเกมากตานันสีที่มีหิมมีดังนี้มุนักดึงอาเห็นมุนขัดเตียตัวจิวชุงคาร์ประคัดนี้รออัน80บังเงินฮิกาหินกติสามาเฮกติมาเฮดึงจิวที่อาเห็นชุงคาร์ประคัดบรรทุกเต็นอากันโกมีดูเฮจานเรีย80นักบอยประจานเรียกัน80นักค่ะอาศีที่มีเตคาการบัญชิมกับบันดูลักษณะเอ็นติมตัวนักกันที่ลงติมตัวนักกันบันในไลมาคันบอยประจานเรียพอดนักเลยกันลุดนาไล